Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün geçmeyen öksürüğü hızlı bir şekilde kesen, aynı zamanda doğal antibiyotik olarak da kullanılabilecek, bağışıklığı da kuvvetlendiren çok etkili ve basit bir tarif vereceğim. Kolay bulunabilecek 4 tane malzeme ile yapacağım. Bir tanesi portakal. Portakalı yıkadım. Şimdi şöyle baş kısmından kesiyorum. Kestiğim kısmını atmıyorum. Üzerine kapatacağım. Şimdi bu bölümden biraz keserek oyuk oluşturuyorum. Bir parça da zencefil kullanacağım. Yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar. Kabuğunu soyuyorum ve küçük küçük kesiyorum. Bir diş de sarımsak kullanıyorum. Kabuklarını soydum ve yine küçük küçük kesiyorum. Doğradığım zencefil ve sarımsağı portakalın içine yerleştiriyorum. 1 tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum ve az önce kestiğim portakal parçasını üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde 2 saat bekleteceğim. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. 2 saat sonra gördüğünüz gibi bir sulanma oluyor ve içine de tamamen işlemiş oluyor. Bir meyve sıkacağından geçirerek suyunu çıkartacağım. Elde ettiğim karışımı hemen tüketiyorum. Başta da belirttiğim gibi öksürüğü hemen kesiyor. Hatta öksürük olmasa bile hastaysanız eğer bu karışımdan içebilirsiniz. Hızlı bir şekilde iyileştirme sağlıyor. Ben hasta olduğumuzda bundan yapıyorum. Siz de güvenerek yapabilirsiniz. Faydalarını biliyorsunuz zaten kullandığım malzemelerin. Hepsi doğal. Sadece 2 yaş altındaki çocuklara verilmemesi gerekiyor. Bal ve zencefilden dolayı. Zararı yok, faydası çok. Deneyeceklere şimdiden şifa olsun. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.